haciendo? ¿Qué te parece que hago? Encontré tu granja en Facebook para que me ayudes con esta mierda. Debes ver el estado de mi perfil. ¿El estado del perfil? Busca mi página y ve lo que dice de mi estado. Pero debo atender mis cosechas antes de que sea muy tarde. Oye, ¡al carajo con tus cosechas! Oye, está bien, basta. Lo siento. Dice que en este momento estás dando una fiesta de chateo en la línea para tus amigos. ¿Dónde? Café World.